Selamun aleyküm. Arkadaşlar yeni bir video çekecektim de yeni videoyu çekemedim. Niye diye soracak olursanız çünkü ekipmanımız şu anda daha gelmedi. O yüzden yeni video çekemiyoruz. Niye maske taktın diye sorarsanız boş verin, can sıkıntısından. Diyeceklerim bu kadar. Artık sonra görüşürüz. Yeni videolar atacağım. Bomba gibi geleceğim demiştim ama şu anda da ekipmanımız gelmediği için şu anda video çekemiyoruz. Ama en yakın zamanda çekeceğim. Hani berber videosundan hariç başka videolar gelebilir. Atacağız zaten. Hani sadece bir tartış. Siktir edin.